Samba duo baleh macam. Pemirsa, ko nan paliang gamek, pemirsa. 81 liter nasi kuning, pemirsa, dan sambal 12 macam. Beko lah Duma, ye, beko Duma ngecek dah. Ah, banyak mana? Kak, minta sambal je, Kak. Minta sambal yang tak ada situ dah. Wah, dia pemirsa, sedih mah pemirsa. Jaleh urang ka masuak TV, nak mun mailang-ilang aja. Pemirsa. Alah, alah, aduh, aduh, alah, cukuik, cukuik nanti. Bi, ko samba Abi ah. Tadulang, eh, ondang. Mantap. Basuak le namonyo, pemirsa. Ngamek, ngamek. Bisa makan, ya, kau. Bisa dah makan. Pokoknya ni, makan ni, pintarnya dulu makan dulu. Wah. Eh, tengah ambek lah. Mancaliak Nanti makan lo, konyang pemirsa dek. Ikonyo baduo tawi, pemirsa. Jangan lama-lama lah, tapi kau nak. Tambun, Ti. Lah langsuang lo makan sakali, pemirsa. Suruah busek tu godang takun wah. Eh, iyo sadar kamera. Nanti sampai sambal. Ini do enak apa lapar? Doyan, doyan. Cama. Cama ya, pemirsa. Cama. Hah? Eh, coliak dari Tommy tu, tek, eh. Ha, ko ah, anduang eh sakali. Ko si bocil ni ko, ha. Coliak, ha. Abih dek, eh, pemirsa. Ini kita kan. Berarti ko dah tangguang sebelah siko dah je kan. Ko setan dah kata beda ko. Lambek lo pulang nyo ko. Ndak, diambil daun dulu. Iyo, saya sebelah situ. Saya ambil ini daun kecil. Ada sesuatu kan? Ada sih, apa dulu macam itu? Salamin daun, salamin daun, lumayan deh. Untuk bahan. Iyo. Nah, itu kan sudah punya anak. Nah, nah, ambiak banci sakali tigo. Hah? Aku nak apa banci ko? Lako. Apa nak ambiak? Yo, 90 banci. Iyolah, 90 banci, nah. Lemak kan banyak, Kak. Itu kapalo kami aja dah nampak di sini. Eh. Daun? Daun. Yang kan penting dibungkus. Kan tak harus. Daun saya deh, mah. Banyak daun. Itu 22, 22. Lapisan kedua. Itu tu urang korban itu tu, guys. Ya, saya itu. Ya, saya itu. Ah, di kami kena WA-nyo. Ko nan kapalo kabau. Oh, buka. Ya. Ko nan kapalo kabau. Nopi nama nanti apo ko rumah sakit rumah bini. Ko kapalo kabau namonyo, pemirsa. Mantap, pemirsa. Ini saparampek kalau kapalo kabau. Oh, gitu. Saparampek tu kapalo kabau tu ciek, pemirsa. Aku tu sabanyak tingga lai. Cawan. Tu cawan tu tolong agiah je lah kamari lu. Wah. Cawan lai. Duo so ya. Tapi kecil dah dong. Bapak besar. Mantap lah manorangkan, pemirsa. Penonton japuik. Jatah tukang kowek, tukang kowek, tukang acik. Tukang acik, ya? Tukang acik je, pemirsa. Iyo. Di mana panci-panci tu, eh? Wah, tugas komplit namonyo tu, eh? Lah selesai ko, Jo? Oke, mantap. Dah, sama pulang.